Fia na mi nukpɔlawo gakɔ va Ʋenyigba TV dzi le walewo ya. Megada akpe na wò le ɣeyiɣia me be ale si nègawɔ ɖeka kplem le ɣeyiɣia me. Mawu neyra mía katã elabena Yehowa ƒe amenuveve ta nye kple wò míegale agbe va de asi ɖe ɣeyiɣia. Ta mede kuku na mi, midze agbagba miawo yi ke le Ʋenyigba TV kpɔm le ɣeyiɣia me, midze agbagba ale be mia follow nu sia nu because every update a mi le agbagba dzem be míakɔe va na mi. Nu ke va dzɔ nyitsɔa va yi ko abe míwɔ video aɖe kɔ ku ɖe alie 19 years boy kple 18 years boy ye wova wu 10 years boy kɔ va be yeakɔ xɔ enia wova ɖe eƒe part aɖewo be yeava kɔ xɔ adzega ale be police va lɔ va yi eƒe nya dzi ko míegale. 10 years via ƒe dzila alo eƒe fofo si ke nye Frank Mensah Abdella ebe ne wònye be edziɖuɖua mewɔ naneke o kɔ ku ɖe eƒe vi wuwu ŋu oa, ke nane ko adzɔ le Ghana fi ya. Ta yi ŋutɔa yeakɔ sea kɔ de eƒe alɔme ale be yeatu nu kple ɖevi ya ke wu eƒe vi alo eƒe ƒometɔwo katã. Ta nu ke va dzɔ ɖeviawo ƒe dzilawo nɔ gblɔm be ele be woade ɖeviawo mɔ life in prison hã gake hã wogblɔ woƒe tɔ ese ɖe mɔ nenema be woade ɖeviawo mɔ life in prison a gake police commander si ke control central region le Kasoa afi ma enɔ gbɔgblɔm be ao moata yi mɔ more than 5 years o, mele be woayi mɔ more than 5 years o because mokpɔ ɖo age ya ke alo eƒe ya ke wòle be woaxɔ kafi woata yi mɔ le eƒe aɖewo me alo life in prison ma mokpɔ ɖo afi ma aɖeke o. Gake hã enya le court alo enya le lawyers wo si ta no nye be ale ke lawyers wo gblɔ hã enye enya ke dzi zɔ ge yewoala elabena ese le Ghana fia. Gake ɖeviwo ƒe ƒometɔwo katã mole egɔme sem be ɖe woa ahe to nɔviwo ko aɖe asi le wo ŋu elabena yewo kpe fu kpã kafi dzi ɖevia, yewo gblẽ ga menye gavi o. Azɔ hafi wodzi ɖevia, kafi woadzi ɖevia hã menye enuvi me yewo to, yewo to nu geɖe me, spiritual problems kple physical nuya yi katã gago me katã yewo to me menɔ easy o alo menɔ bɔbɔe o. Nu ka ta? Ta no nye be kokoko polisi anɔ gbɔgblɔm fia be ɖeviawo mate ayi mɔ for more than 5 years o alo no nye be judge alo court megblɔ nya nyui aɖeke oa, ke boŋa menye nu vi ko adzo ke yewoatɔ dzo ɖeviawo ƒe ƒometɔ katã alo yewoade wo nu me. Ta enua ele enye nublanui na yewo paa menye vi o because mele easy menye gavi yiwo gblẽ le ɖevia ta kafi wòɖo ƒe ma Mawu ve yewo nu eye wòti va ɖo ƒe ma yewo de su enye be boys atsɔ gbe ɖeka xexeme ƒe nudidi vivivo ava kɔ wu yewoƒe viwoa, in fact yewo mese gɔme o eya yewo mele gɔme ase ge o ke nane ko adzɔ le Ghana afi ya. Ta enya enye nya wɔ mía he he tukaɖa paa menye vi o, eme he paa menye vi o eye wole eme kum le asi trɔm le ŋu gake hã ɖeviwo ƒe dzilawo hã be gbeɖegbeɖe yewo lɔlɔ go. Wole dzi fam na wo ale gbegbe be ale be woate agblɔe ŋgɔmesese nava gake hã mele easy o be adzi vi akpɔ vi ta ʋuu axɔ ƒe ɖeka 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 ewo eye ame aɖewo natsɔ xexeme ƒe vivivo alo xexeme ƒe vivisese atsɔ gbe ɖeka akɔ ɖe amegbetɔ ƒe agbe ɖa. Nu ka dim gbetɔ le? Azɔ avedutɔ ya ke nye ame ya ke nɔ sikadroa wɔm eya wova li ame yi ke dɔ ɖeviawo be ne wova ɖe amegbetɔ ƒe ŋuti part aɖewo kɔ vɛ alo amegbetɔ ƒe ŋuti lã aɖewo akɔ vɛ kafi awɔ adzega la na woa. Eya fifi le fi le mía nu ƒom ma eya le polisiwo ƒe asi me. Gakɔ ku ɖe eŋu alo gakɔ kpe ɖe eŋu hã wova na National Commission be woƒo nu kple chairman be ele be wòa stop ame sia ame yi ke nye vedutɔ nɔ adzega wɔm be kɔ nu ya vɛ kple lotokunia elabe ema kpɔm ɖeviawo le eye wova da afɔ ma eye le nugɔmekuku abe ale polisiwo va nɔ wo woƒe numenyawo xɔm alo woƒe numenyawo biam wonɔ wo interrogate ma nenema gblɔm wole ma be yewonɔ kpɔkpɔm le TV dzi be wobe ne yewokɔ 50 cedis vɛ 20 million alo 2000 Ghana cedis a woawɔ ega. Kotoku blibo na wo. Ke nu ma kpɔm yewo le. Eye gake hã ɖevivi as age as early as 19 and 18 years a, nu ka dim me wole le xexe ya me? Nu ka dim wole? Xexea me ɖe fi ke yim wole eye le be ɖevi wɔmɔ a take woƒe time axɔ dzigbɔ ɖe anyi ade suku asrɔ̃ agbalẽ aɖo afi yi ke wole be awɔ dɔ le. Nke afi ke wokɔ xexea me kɔ yina eye wole be ame aɖe ƒe vi ko because of sika dro. Even ne wonye be ame aɖewo le woƒe advert wɔm le TV dzi kura hã ɖe, ne nye amegbetɔ sebi enye nunyala ŋkata eye nabe o ele ga dim quick money, blood money, quick money. Fika xexea me ɖe wo ɖevi ŋka ne ge ɖe ɖeviwo ƒe xɔmea akpɔ be fridge ɖeka ame eve ame etɔ̃ air condition si ke be ame aɖe dɔ wɔm kura mekpɔ ƒle ɖeka kura alo bicycle tire kura oa. Ɖevi vi yɔ moto eka life gã yewoaku ʋu ŋka fi ke xexea me wokɔ yiyi me fi ke wokɔ xexea me kɔ yiyi me wonye be woanɔ nu sia nu dim quick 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 quick. Ehiã be gbɔtɔ nase life alo agbe gɔme be ɖe agbea there is no shortcut le agbe me. Ne nye amegbetɔa Mawua ewɔ ɖoɖo le ame sia ame nu be sigbe ale si ye ŋutɔ ɖo mi ɖe xexea mea, ele be amegbetɔ azɔ ɣeyiɣi aɖewo dzi alo time aɖewo dzi hafi afi yi ke Mawu ŋutɔ dzi yeayra woa. Nenye be amegbetɔ ƒome katã míase gɔme alea, mekpɔ be anyɔ paa. Le tsã va yia kafi wobe ame aɖe axɔ xɔ adzega alo ame aɖe nye adzegaxɔla mele bɔbɔe mele easy o. Eye eɖewoa woɖona 40 years, 50 years, 60 years no eɖewo kpɔ be yewo tetem ɖe aƒe ŋua hafi woti nɔ ega nu yɔ gake ya sorry kafra ema hã mele easy o mele bɔbɔe o be nakpɔ be ame aɖe xɔ adze mele easy o mebɔ esesẽna paa kafi akpɔ be ei ame aɖe agblɔ be ame ya adzega xɔ lo mebɔ mebɔ kura o. Fifia ko Ghana dukɔa me katã nu sia nu va gblẽ tsaka ne tɔ afi evɔ sasa eye in fact ewu gbɔgblɔ ewu gbɔgblɔ egbe vi fia wole dɔ aɖeke dim ne woawɔ eyi ke woakpɔ gba eyi ke woaɖu gba ye ko dim wo katã le. Ta to mea anyɔ be dziɖuɖu alo government a astop atɔ te wo katã amewo ke nye sikadrowɔla mawo katã le TV dzi le nu wɔm anɔ advert wɔm anɔ amewo blem anɔ nu wɔm be o ne kɔ 20 million vɛ 5 million vɛ mana wo ga ya ekeke to afia wo katã azã sɔŋ ko wɔm wole gake ɖeviwoa because of quick money yake dim wole ta wole ye menya fi ka wokɔ yi xexea me kɔ yiyim o. Ta in fact enye nya eɖe fu eye gake still hã ele polisiwo ƒe asi me eye gale court hã ƒe asi me. Ta ale yi ke court agblɔ ge ale wokɔ gakɔ wu nua ke afi ma hã míenana ge miase nu sia nu míenana ge miakpɔ nu sia nu. Ta enye nu ɖe fu tekame ŋutɔ paa gake Mawu ƒe gbe ko dom míele ɖa be Mawu ŋutɔ neve mía nu ale be Mawu ŋutɔ naɖe amegbetɔ ƒome katã le tetekpɔ geɖe me ale be nu yi ke nye amegbetɔ ƒe dzidzi nya alo dzidzinua Mawu ŋutɔ nawɔe heyi ke nye nyuitɔ heyi ke menye nyui alo heyi ke nye vɔ̃ɖitɔa Mawu ŋutɔ neɖe katã ɖa ale be to mía anyo be míatrɔ agayi le from 90s down 80s 70s 60s 50s down anyo be míatrɔ agawɔ nu ya because fifia vɔ ŋutɔa eva bɔ le xexea me eye fia bɔ mi be sɔli va enye nya ɖeka ya me nɔ gbɔgblɔm paa mi be sɔli va boŋa sɔlia va boŋ le be xexea me nanɔ dzadzɛ alo mɔ kɔkɔe dzi azɔ ɖe Mawu ƒe gbe dzi be Mawu be megafifi o megawu ame o megada alakpa oa anyo be ɖe míatrɔ míayi ɖe seƒoƒoawo dzi alo míazɔ ɖe seƒoƒoawo dzi anyo paa because fifia xexea me katã nu sia nu gblẽ keŋkeŋkeŋ. Ta akpe na wò le ɣeyiɣia me be nègawɔ ɖeka kplem le Eʋenyigba TV dzi. Ta midze agbagba ne miayi le Google Play Store mia download application ale be miatea akpɔ Eʋenyigba TV afi sia afi ke miele miate akpɔ Eʋenyigba TV. Ne mi le YouTube Eʋenyigba TV le afi ma, ne mi le Facebook Eʋenyigba TV le afi ma, Google ne mi Google Eʋenyigba TV mi miakpɔ ge. Ne mi le Instagram, Twitter, míele afi ma katã. Ne mi le WhatsApp, Eʋenyigba TV, miate aɖo message ɖa mi. Ta nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civis nye ŋkɔnye. Akpe na mi.